hala media along ba Facebook along viral do je Roton Angpong Ingti Kathar Congress dun-etlo pusi media along anta Congress atum pachethanglo, mate Roton Ingti atum seta netum damlo, ahok damlo, Roton Ingti along damlo, chingki than aphan damlo, amat hadak abang ke itum kachinghon sar, Tuliram Ronghang sar aphan kasorsa si lit mona. Development alam hui abang ningje kali si la CM aphan si chimeme jununo alam hui si kaningje lit mona, khajat mona, amatsi kachingki dam ta ning samsedetlo itum abang ke. Amatsi itum abang vangthu. Lasi langdam-etlo, Roton Ingti monit mesen tin koklo, itum abang ke damlo, amat langdamlo, jatlo, ma amonit abang ke lake kasorsa, kamorsa, CM sar aphan chimeme jununo kipu. Amatsi netum abang ta dak cheplang pelo, amatsi itum vangruplo. Lasi netum ke BJP alongsi dothip, itum ke Congress ai ta dunde lang, lapen Congress ai ke, kemarch dun pu ta itum avelang. Itum BJP dothip lapen Tuliram Ronghang sar akehai. Alang BJP dothip ke netum ta BJP alongsi dodunji. Nanglitum la Roton Ingti along kedam athe abang kopi kedam? Roton Ingti along kedam athe abang ke lapu henlo, je hala Kelvin Tokbi lapen Seng Ronghang alangtum hadak si do. Amatsi phone nanglolo nanghanglo, vangtha ko, punalo, pulo, Roton Ingti hem si do, pulo, amatsi itum abang aphan nanghanglo damlo, amat dak ingni damdun chot nanglo, amat halatum abang photo hui nangthai jat amat media along la notice ta ave, ne kethek ketheklongle aphi ansi agom kelong. Hala Roton Ingti atum pen pu ajat rapet ma Angpong Ingti Kathar ke BJP che-o pen Congress dunpo pusi hadak ketok dokok. Amat hadak ketok ta pine CM sar aphan ta pipine jununo jumimi ketok son dokok. Amatsi aphi an chetheklonglo, amatsi het ne ke Congress dunpo pu ke ne ningjedet ke. Ne ke bang hala Kelvin Tokbi atum chu het lang alangtum netum klem rapet dam rapet apotsi nanghang pusi ne ke hala aphan kachetong damsi kedam, Congress dunpo pu hadak kedam kalidet ke. Monit ahem ke, monit ahem ke methan ingcham punon, methan chongvir atum dam ke. Tong dak thaksi ili ta monit ahem tin koksi kedamlo he. Amat dak abang ke damlo, ingni damlo, bangsa nangpijunlo, amat dak abang ke CM sar aphan kasorsalo. Lam keme kaningje kali si CM sar aphan jumeme jununo kaningje amat netum ta cheplang pelo dak do-un nangnelo pu amatsi netum ta thurpunglo vanglo. Puthot arni abang ke media along abang ke Angpong Ingti Kathar ke BJP kejoin dunpo, tong Congress kejoin dunpo pusi media along abang patokdetlo, tokdetlo. Amatsi laso aphuthak si de non dak press meet chehang si dak so apot abang clarification achipilo he, ne ke Congress dunde, ako mo-an ta dunde, CM sar Tuliram Ronghang la BJP dothip ke ne ta BJP si doji. To lapen neli BJP along ningkan pho lo kedo. Ningkan pho kedo CM sar along, ha gym along punon, hapu ahem along punon damlo, ba public pen alang kachingki chethan along ta dodun kok, dodun koklo. Sitame Roton Ingti aphan kasorsa ne arjulongle pin la. Ako Roton Ingti hingno, Roton Ingti pu kasorsa thangta ave. Lasi angni ha so-arni Roton Ingti hem ingni damdun. Adha ghonta an lasi do-i bon, lake cheng pen kangni dun ke CM sar aphan kasorsa lok hala abang ke. Pu CM sar abang ke pini anta Roton Ingti aphan kasorsa pu ne ningkan pho BJP along dodun kok anta ne arjulongle pin la. Roton Ingti aphan kasorsa lam pini ke lam kanglit lam kangther kaningje pu ne arjulongle pin la. CM sar pini amat Roton Ingti aphan. Seta Roton Ingti abang ke adha ghonta avelo kachipachini ta ha so-arni henlo kachipachini chenglo. Seta hadak adha ghonta kangni ta itum CM sar aphan kasorsa lok keputot lok, lasi son amonit ke leader pu ke, kehok pu ke netum ahin pen ta son aphan mo leader kehok pu ke netum abang ke hok thekthedetji bo. Son amonit aphan ke. Roton Ingti ahem lo. Hadak si dak Diphu ma. Hadak Kelvin Tokbi pen hala Seng Ronghang pu dolo. Alangtum aphan chetong nam dam amatsi hadak Roton Ingti dokoklo. Amatsi nangchingki chethandunlo amat. Nangtum nephan ke BJP amonit pu nangchinindet mati. Amatsi neliphan abang ke la CM alam lok nangkasorsadun. Akaprek alam akeme abang ke avelo. Kelvin Tokbi ke komatlo? Kelvin Tokbi ke dak la Diphu asor ma. Lake APHLC ahut pen ta, aphrang APHLC do ahut pen ta laphan ke dui nombori pusi bang achethan, karjudun longlong alam he. CM sar along ta monit ponpo, poisa kachohang itap, lahui pusi netum khobor longlo. La poisa chohangpo jatpo, poisa pidun thekthe jat thekthe pulote, lason pensi klemtap klemphru ret. La Congress along det ta, lipan ASDC nana ta, ha APHLC along ta, aling do-et amonit lake. Non nangtum Karbi Anglong arat aphan kethanji abang ke, nelitum abang ke BJP jongsi dothipji, CM nangkeja alongsi nangtum dothipji pusi nangtum ke kamatha si nang pini press meet si. Lalo, ahok, netum ke BJP party alongsi dothip lapen laso party alongsi mo ansai atum dothipji. Netum Karbi Anglong arat atum ha East West atum sitame manghudun nangne, lake netum Congress along dam damde, Congress ke join unji pu ke aphi alam lo. Netum ke BJP alongsi dothip lapen ningkan pho lo kedotang, non ningkan 20 le BJP ruling sai atum ningkan 20 ta BJP party si netum dothipji, CM sir keja a-party alongsi netum dothipji.